Sraith Pictiúr a Cabhair Déag, Teip sa Scrúdú Tiomána. An saoire a bhí ann, Foghlamór Tiomána a ba seán. Bhí cuine aige a Scrúdú Tiomána a dhéanamh. Chua seán agus a dhéad go dtí an ionad tá stála. Bhí seán an nervíseach roimh thús an scrúduithe. Rí a dhéad á mór air. Sullen yachig she is jach. Hu Sean is jach san honored tossed dollar. Vul shalish and screw the hoar. Far jas cardule a bahay. Horshe kupla kesht erhyon erdus. Teresh the keshtina, hu is she gudian car. Horshid a gris in the slan dollar or hufain, agus erai leo. Human Sean is jach savalia. Ní raibh sé chó nervíseach anois. Díreach sé amach fuinneog an chóir. Chonaic sé a chóir de áine agus liam ar an gosán. Bhanaic sé dóibh. Ní raibh an scrúdaitheoir ró thásta. Go tobann stop an chóir a bhí os agóir. Ní acha seán an chóir ag stoppa. Bhuail chóir sheáin an chóir eile. Bainu get u fosach as an tiománi eile. Bhí ianna ar chóir de sheáin. Buíochas le dia níor gortaíú aine sa timpiste. Ghlé siad ar na gardaí. Níor a bhada go raibh garda ar an láthir. Bhínig an scrúdaitheoir an scéal dó. Bhí farag ar an tiománi eile. Briseadh sáilte a chóir. Bhí seán an mhórtha ar fad. Díl Sean agus an scrúdaitheoir an ionad tá stála. Teip Sean sa scrúdú. Bhí brón ach thuig sé céan fá Teip. Bheadh an scrúdú Tiomána a dhéanamh arís. Bhearfaidh sé tuilleadh cleachta a dhéanamh. Is dócha gur fíor don teanacal, ní féidir ceann críonna a chur ar ghualainn óg.